taas Autonete proovisõitu vaatama. Täna uurime lähemalt, mis elukas on uus pisikene Hyundai i20. Juba etteruttavalt võin öelda, et tegemist on tegelikult väga vahva komplektiga, kus on hästi harmoneerunud nii välimus, sõiduomadused kui ka hind. Aga nagu ikka, takseerigem kõigepealt välimus üle. Ja siin kohal on hea rääkida tulede tähtsusest autodisainis. Aastaid tagasi, kui toodi välja ksenoontehnoloogia, väitsid paljud autodisainerid, et tulede osa disainis hakkab vähenema. Et kuna tegelikult on vaja üsna pisikest lambikest selleks, et kogu see funktsioon ära katta. Aga tegelikuses on asi läinud risti vastupidi. Tulede pindala on läinud hoopis suuremaks, palju suuremaks kui nendel tõllaratastel, mis eelmise sajandi 50-60-ndatel autodel olid. i20 on veel erakordselt ere näide sellest. Päevasõidutuled on siin all ribana, siin on kurvituled ja lähi- ja kaugtuli. Ning siia ülesse on disainitud pikk riba, mis öösel annab sellist mahedat, sumedat valgust, mis kogu autole annab sellise angry birdsiliku kurjavälimuse. Igal juhul vaadata on seda väga äge. Aga ka ülejäänud kooslus on päris lahe horisontaalsed jooned. Udu tuli siin all, selline pisikene antitiivalaadne asi siin all, aga kogu see kooslus näeb välja, mõtleksin selline rahulik, samas sportlik, meeldiv ja positiivne. Ja ka küljejoon on tegelikult meeldivalt rahulik, väärikas, stiilne, vähemalt ei ole vinti üle keeratud. Taga on selline tüüpiline väike auto, eriti disaini nagu ei ole, aga siin tuleks tähelepanu pöörata jälle tuledele. Ja jällegi võime rääkida sellest, et on olemas lihtsalt tuled ja on väga vinged, stiilsed tuled. i20 on just need viimased. Väikautole omane pisikene pagasiruum, mida saab muidugi oluliselt suurendada, kui istmete seljatugesid alla lasta. Seest on i20 oluliselt lihtsam. Lihtne armatuurlaud, lihtsad näidikud, selgelt loetavad ja tegelikult on siin ainult kaks asja, mis mulle ei meeldi. Esiteks on see nuppude sinine taustavalgus, mis pimedas käib täiesti närvidele ja teiseks on juhi ukse käetugi kõvast materjalist, kui sõite pikka maad, siis see käsi väsib ära. Kõiges ülejäänus on i20 minu arvates väga kompult välja kukkunud. Mõistagi kattematerjalid on lihtsad, osaliselt pehmed, osaliselt kõvad, aga kõik peamine on olemas ja tegelikult isegi rohkemgi. Me nüüd näeme selles segmendis rooliratta elektrilist soojendust. See on talvel, ma ütleksin lausa hädavajalik ja me olemegi nüüd jõudnud selleni, et niisuguses klassis on selline lisavarustus täiesti olemas. Rooliratas on mõnus käes hoida, kõik peamised nupud on toodud siia välja. Sisedisaini üldmulje on minutas väga kohane just sellisele autole. Lihtne, lakooniline ja rahustav. Istmete kohta ma ütleksin kiidusõnu. Vähe on selles segmendis autosid, kuhu sa istud ja tunned ennast mugavalt. Auto pikkus on 4035, laius 1734, kõrgus 1474 ja telgede vahe 2570 mm. Mootoreid on i20-3. 1,2 ja 1,4 liitrised bensiinimootorid ning 1,1-liitrine kolmesilindriga turbodiisel. Bensiinimootorite võimsused on 75 ja 100 hobujõudu. Tänasel proovisõiduautol ongi just too 100 hobujõuline. Ka madalatel pööretel veab see mootor päris hästi. Ehk kui sõidate kuskile piiratud kiirusega alasse, aga unustate käiku alla vahetamata, siis sellegi poolest mootor veab päris isukalt. Kusjuures kütuse kulu 100 km kohta, ma ei ole nüüd päris ökosõitu just teinud, on 6,5 liitrit. Ehk siis lühidalt i20 on täiesti sõidetav, mõistliku varustusega, mõistliku hinnaklassis ja igatpidi kompuauto. Nii siis uus Hyundai i20. Üsna isoratav kombinatsioon tegelikult. Ma kujutan ette, et me hakkame selliseid üsna pea linnaliikluses päris palju nägema, aga meie näeme teiga juba nädala pärast, seniks nägemist.